bon maˍ keu kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve, awˬ yanˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ shinˉ teˇ geh dawˇ nyi tuˬ ve awˬ lawn lehˬ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ ehˉ 7 awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve, Taˇ dawˇ yaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na te maˇ hpehꞈ. Chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e yawˇ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn a cuˇ ve awˬ hk'aw g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon gu taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ lawn chi teˇ maˬ caˉ daꞈ leh, nehˬ teˇ g'uiˬ awˬ hk'aw k'ai leh caˇ liꞈ ca maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, a viˉ ma teˇ g'aˇ k'oˆ aˉ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ jaˇ ve le. Chi teˇ hkui nawˬ maˍ laˇ ve caˇ liꞈ chi htaꞈ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ciˉ keu leh maˍ keu a laˇ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui yawˇ yaˇ miˇ shu mvuhˇmiˬ lo chehˇ leh kanˉ te chehˇ ve htaꞈ kaˇ tcuh gaˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve pa taw, chi teˇ pawˆ ngaˬ hui ve awˬ nyi ma ve, nyi ma ve a loˍ aꞈ kaꞈ te biˇ leh, uiˍ law sha law chi htaꞈ kaꞈ teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon gu taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, teˇ ceuˬ ceuˬ ca te heuˆ e leh kawˆ tuˬ ca hpfuhˇ laˇ kaꞈ G'uiˬsha, G'uiˬsha ve k'oˆ ve chaw mawꞈ k'aw meuˇ awˬ nyi nehˉ maˇ hpehˇ taˉ naˉ oˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'a mvuhˇ hk'a na te maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw teˇ g'aˇ lehˬ yawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e yawˇ g'a g'euꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o, awˬ yawˇ sheˍ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ k'o awˬ hk'e g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon, awˬ yawˇ g'uiˬ hk'a teˇ g'uiˬ htaꞈ miˬguiˬ awˬ hk'aw duˇ ti leh awˬ yawˇ sheˍ leh g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ te ve hk'a shuˍ, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ teˇ nyi le le, nyi nehˉ te chehˇ ve, yaw chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi, mvuhˇ awˬ miˬguiˬ awˬ hk'aw ti keu taˍ ve awˬ yawˇ hk'e yoˬ. Ngaˬ hui shu htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ te piˇ g'a k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw k'awꞈ gaˬ la leh, nawˬ shu htaꞈ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ maˇ te piˇ teˇ yanˇ htaˇ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ nawˬ ti keu taˍ ve hk'a shuˍ hpehꞈ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ g'a k'awꞈ g'euꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ lehˬ cawˬ ve pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu ve kanˉ lehˬ nyi nehˉ shuˍ shaꞈ hpehꞈ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ cawˬ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve lawˬ tehꞈ, Liꞈ hpu chi teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˍ laˇ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ gaˬ e ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ moˍ chi ponˬ laˬ taˉ peuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ hui neˇ te sheh te ve, faˍ te ve, kuˇ daꞈ hpehˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ aˉ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ geh teˇ geh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ pa taw k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ la ve g'a peuˬ ve, yonˍ peuˬ ve chaw teˇ g'uiˬ htaꞈ maˍ piˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi co-e nyiˇ chi teˇ ha hk'awꞈ hk'aw ngaˬ hui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve, yawˇ hui tawˇ pa haˉ te a laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ htaꞈ caˉ daꞈ jaˇ ve, ti caˇ hk'a caˇ ve aꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ taˍ ve Liꞈ hpu taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, awˬ kaˍ awˬ nu ve kanˉ lehˬ nyi nehˉ shuˍ shaꞈ hpehꞈ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve k'o, hk'a mvuhˇ hk'a na te maˇ hpehꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, awˬ hawˉ lo k'awꞈ g'aw k'ai nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le. A shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ nawˬ te leh sheˍ ve k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ luˬ ve sheˆ ve lehˬ, shu geh maˇ g'a g'euꞈ ce, nyi nehˉ te paˍ geh lo g'a g'euꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha caˉ daꞈ leh Awˬ ha hpu htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nyi nehˉ ca sheˍ ve k'o, Awˬ ha hpu htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo maˍ laˇ sheˆ laˇ peuˬ ve bon hkawˇ aꞈ g'aꞈ te pa taw, ngaˬ hui ve co ha chi teˇ maˬ k'ai kuiˬ co tiꞈ ha tiꞈ cawˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve Liꞈ hpu hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬ law sha law chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo g'a taˍ ve awˬ yanˇ teˇ hkeh henˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha chi hk'a mvuhˇ hk'a na te maˇ hpehꞈ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ te hpanˍ taˍ laˇ ve miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui g'a chehˇ taˍ ve, yawˇ te hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve, yawˇ te hpanˍ taˍ ve miˬguiˬ awˬ hk'aw lo muiˬ caˇ chehˇ ve, naˆ toˇ chehˇ ve, kanˉ g'a te chehˇ ve, ceˇ hu caˬ hu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, maˇ shawˍ maˇ caˆ a ciˉ kaꞈ maˇ te hpehꞈ ve awˬ lawn suhˍ lawn htaꞈ yaꞈ nyi teˇ geh henˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ tuˬ, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon nyi nehˉ htaꞈ kuˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, muiˬ caˇ paˍ hpehꞈ ve, shaˉ naˉ kanˉ te paˍ hpehꞈ ve, taˇ kaˍ paˍ hpehꞈ ve, yehˬ shehˍ ma yehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo co caˇ leh te chehˇ ve hk'a shuˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ bon kanˉ awˬ hk'aw lo nyi ma cawˬ kaꞈ maˇ g'a te. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, choˬ kaˬ lo k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ tuˬ, ngaˬ hui aꞈ meh daꞈ kehˬ ve kanˉ te tcuh taˍ laˇ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teˇ maˬ hpehꞈ hpehꞈ ve law. Chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ ve law k'oˆ ve chi htaꞈ awˬ lawn peuˬ nyi neˉ nyi ma shiˍ awˬ hk'aw hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha caˉ daꞈ leh hk'a mvuhˇ hk'a na te maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ teˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ peuˬ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, 3 te leh 14 kaꞈ leh awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, a hk'e le ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ leh chehˇ tcuh taˍ laˇ ve maˇ heˆ law. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chi a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui aꞈ meh aˬ htoꞈ ma te tcuh laˇ ve le k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma awˬ bon piˇ laˇ laˇ ve le k'oˆ ve leh geh teˇ geh awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo kaꞈ chehˇ leh yawˇ laꞈ mehˍ laꞈ sha ga laˇ tuˬ ve cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ suhˍ ceuˬ chi, yaꞈ nyi teˇ shinˉ ve suhˍ nyi cawˬ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui aꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw kaꞈ suhˍ ceuˬ aꞈ cuˇ leh yawˇ ka tiꞈ te taˍ laˇ ve htaꞈ Eˇfeˇsuꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ chi ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ taˍ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw awˉ lawˉ peu teˇ law nyi-a veuˬ leuˆ yuˬ taˍ peuˬ ve yoˬ. Leuˆ yuˬ ve aꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ-a ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, yawˇ a shaꞈ piˇ laˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui aꞈ haꞈ jaˇ law le. Ngaˬ hui ve co ha haꞈ jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi nyi nehˉ haꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ maˬ lehˬ, yaꞈ nyi bon yaˇ chiˇ yaˇ hpehꞈ-a ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ le le ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw cawˬ taˍ leh, ngaˬ hui leuˆ yuˬ taˍ ve yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma geh teˇ geh chehˇ taˍ ve, leuˆ yuˬ maˇ g'a ve awˬ pa e geh paw taˍ ve, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui leuˆ yuˬ maˇ g'a ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw ceuˬ ngaˬ hui leuˆ yuˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui haꞈ meh G'uiˬsha chi Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ leh, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leuˆ yuˬ leh fuiˍ teh taˍ laˇ leh ngaˬ hui haꞈ keunˍ daꞈ ve yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma geh teˇ geh, ngaˬ hui leuˆ yuˬ kaꞈ maˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ paw teh taˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o k'awꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha tiˉ k'o nyi nehˉ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, leuˆ yuˬ-a ve dawˇ law kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh Hkriꞈ awˬ hk'aw lo leuˆ yuˬ-a ve yoˬ. Nyi nehˉ aꞈ G'uiˬsha haꞈ ve law k'oˆ ve chi, nyi ma lehˬ cawˬ tcuh gaˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ-a ve pa taw, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htawˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ leh ngaˬ htaꞈ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha chi aꞈ maˇ piˇ le k'o k'o, g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ ve awˬ ceuˬ piˇ ve tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ ponˬ piˇ leh, ngaˬ htaꞈ shiˍ ve chaw teˇ g'uiˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ shaˉ ce. Hk'e k'o k'awꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a laˇ ve chi, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh Hkriꞈ awˬ hk'aw leuˆ yuˬ-a laˇ ve chi, pehˇ pehˇ maˇ heˆ law le. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ ca tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Cawˬ kaˬ lo k'awꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui aꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a laˇ peuˬ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui lehˬ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ kehˬ ve chaw leh yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ, yawˇ awˉ lawˉ leuˆ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o G'uiˬsha nyi nehˉ haꞈ leuˆ-a laˇ ve chi k'awꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ chaw chaw leuˆ ve leh maˇ shuˍ law. Ngaˬ hui haꞈ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ kehˬ ve chaw leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh te tuˬ awˬ pon, yawˇ nyi hk'aˇ suh leh leuˆ yuˬ taˍ laˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui aꞈ chehˇ tcuh taˍ laˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ ti, ngaˬ hui aꞈ piˇ taˍ laˇ ve ciˬ hkuiˇ ceˇ paˍ caˬ ma, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ cawˇ k'oˆ leh awˬ hk'e, haꞈ shaˉ g'a-oˬ dawˇ leh piˇ taˍ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ haꞈ taˍ leh teˇ ceuˬ le le lehˬ, a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ leh piˇ-a taˍ laˇ ve tehꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui nyi ma lehˬ te ve awˬ hk'aw cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leuˆ yuˬ-a laˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ meh daꞈ ve kanˉ htaꞈ te keunˍ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ loꞈ-e ve teˇ pawˆ le le ngaˬ hui lehˬ bon ca hpehꞈ ve, lawˬ hpehꞈ ve, heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ hto hpehꞈ ve, g'aˇ nuˇ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui chi hpehˇ baˬ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ k'oˆ g'a ve awˬ htaiˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teh taˍ laˇ ve lehˬ, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ haꞈ nawˬ haꞈ lehˬ chehˇ kuiˬ awˬ ti maˇ shuˍ daꞈ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ chehˇ tcuh gaˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh laˇ leh, daꞈ jaˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve chi G'uiˬsha leuˆ-a ve law. Oˇ ve lehˬ yawˇ nyi hk'aˇ suh ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ naˍ baꞈ teˇ nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lehˬ te leh, g'aˇ va g'a ve a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha leuˆ teh taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi nyi ma awˬ hk'aw hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ awˬ pon awˉ lawˉ peu teˇ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ lawn teˇ lawn k'awꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha chi fuiˍ teh taˍ ve yoˬ ce. Ngaˬ hui htaꞈ leuˆ peuˬ-a laˇ k'o fuiˍ teh ve, awˉ lawˉ htawˇ kaꞈ yawˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ fuiˍ teh taˍ laˇ-oˬ ve, hawˉ hk'aˆ hpehꞈ tuˬ ve, yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ ve, oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve yehˬ k'a ciˬ hkuiˇ mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ teˇ g'uiˬ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ awˉ lawˉ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ fuiˍ teh leh, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ te taˍ laˇ ve law. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ awˬ hk'aw k'awꞈ nyi teˇ naˇ chi hk'e te tuˬ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve. G'uiˬsha nyi ma cawˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ k'ai ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'a peu-eˬ chi dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw ponˬ leh, a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha nyi ma cawˇ taˍ leh ha lehˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, chaw oˇ ve teˇ g'aˇ geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ biˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ka tiꞈ cawˬ taˍ ve hk'e, naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ yawˇ nyi ma cawˇ a ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve yawˇ ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ pehꞈ laˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o haˍ g'awˇ ve, shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ ca te heuˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ gaˬ la puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ a ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chi, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na te maˇ hpehꞈ k'oˆ ve chi choˬ kaˬ lo gaˬ la ve yoˬ. Yawˇ haꞈ shaˉ leh leuˆ yuˬ a leh fuiˍ teh taˍ leh piˇ a laˇ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ ve awˬ bon geh teˇ geh chehˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Bon sha shiˉ a hpehꞈ ve pa taw g'a haˍ g'a g'awˇ suh tuˬ ve maˇ heˆ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a lawˬ lehꞈ caˇ toˇ ve awˬ htaiˍ awˬ hk'aw kaꞈ maˇ chehˇ tcuh laˇ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ ve awˬ bon piˇ laˇ ve yoˬ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ ve yaˇ duˬ ce duˬ ce teˇ k'oˆ leh haˍ g'awˇ suh ve htaꞈ maˇ hpfuhˇ tcuh gaˇ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ laꞈ sheh te taˍ ve kanˉ g'a caˇ g'a dawˬ leh uiˍ la daꞈ la ve awˬ htaiˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw chaw teˇ g'aˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon cuˇ yiˍ loˍ ve yoˬ. Hpu shi loˍ ve yoˬ. Aˉ yaˇ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ co zuhˬ ha zuhˬ ve loˍ. Chi ve hk'a peu-eˬ kaꞈ a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha chi pehꞈ laˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi nyi nehˉ aꞈ teh a ve ce. Hk'e k'o miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha chi teˇ ceuˬ kaꞈ a hk'e le te leh awˬ hk'e yawˇ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw te hpanˍ ve maˇ cawˬ mehˍ. Hk'e k'o teˇ ceuˬ le le kaꞈ yawˇ ve dawˇ law kuiˬ a loˍ awˬ hk'aw lo te hpanˍ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha teh taˍ laˇ ve chi htaꞈ k'awꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ a leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ ve awˬ bon maˇ cawˬ ceh ceh k'o, ngaˬ hui haꞈ chehˇ shiˍ ve yoˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ awˬ pon, awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha chi lawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma lawˬ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ yawˇ piˇ taˍ ve mawˇ jeˬ ceˇ caˬ geh teˇ geh g'a caˇ g'a dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ chi pun teˇ pun aꞈ taˍ leh, g'a keu g'a tanˇ tuˬ ve hpu tanˇ chi hk'a peu-eˬ chi k'awꞈ lawˬ hk'awꞈ chehˇ pa taw, awˬ meꞈ awˬ hponˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh chehˇ gaˇ cawˬ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ lawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui lehˬ maˇ te biˇ ve chaw maˇ hpehꞈ leh, teˇ ceuˬ le le kaꞈ te biˇ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo leuˉ leh leuˉ leh g'a caˇ g'a dawˬ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha leuˆ yuˬ teh taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ ngaˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ma le k'o k'o, Yaˇ hpu ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw yawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo ca hkanˍ suh laˇ ve awˬ ceuˬ chi kaˇ la maˇ heˆ mehˍ le. Yawˇ awˬ to awˬ suhˍ yaꞈ aˉ leh, yaꞈ nyi chaw yaˇ hk'a peu-eˬ ve venˇbaˆ awˬ pon yawˇ ve awˬ suhˍ haꞈ sheˆ leh ngaˬ hui htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chi ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, teˇ haˍ pa teˇ pawˆ ngaˬ hui pawehˇ cawˬ hk'a dehꞈ caˇ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ ce. Hk'e k'o teˇ hpaˍ hpaˍ chi awˬ hk'e yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ hk'a biˇ k'awꞈ te-a kaꞈ, venˇbaˆ hpehˇ hk'a laˇ-oˬ k'oˆ k'o, teˇ shiˉ pawehˇ cawˬ k'awꞈ caˉ k'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'awꞈ laiˉ ceuˬ k'awꞈ te ve chi hk'e ve htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ le. Yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ hk'a laˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui geh lo g'aˇ nuˇ leh g'a te heuˆ-a ve, sheˉ lai leh g'a te-a ve, maˇ cawˬ leh g'a te-a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ leh awˬ shaˍ htaꞈ dawˬ leh caˇ ve teˇ pawˆ le le, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ baˬ laˇ leh yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˆ mehˉ laˇ-oˬ mehˍ. Taˇ k'awꞈ te-oˬ loˬ k'oˆ gaˇ ve teˇ tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maiˉ taˍ laˇ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ va ve pa taw, ngaˬ hui nyi maˇ mawˬ g'a ve, ha k'aˉ laˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon chi hk'awꞈ nawˉ hpaˇ lo hk'a dehꞈ cawˬ taˍ ve htaꞈ, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, haꞈ yuˬ leh na ve hk'a shuˍ teˇ hpaˍ hpaˍ chi maˇ haꞈ yuˬ g'a. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui lehˬ neˇ teˇ g'aˇ oˉ k'oˍ pui ve hk'a biˇ cawˬ ve, yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ jawˇmawˇ oˉ k'oˍ pui ve hk'a biˇ cawˬ ve, oˇ ve awˬ kaˍ lehˉ awˬ hk'aw chehˇ taˍ ve pa taw, Liꞈ hpu chi teˇ maˬ awˬ hk'aw k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ maiˉ taˍ leh haꞈ shaˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ chi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ-oˬ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi chaw yaˇ hpehꞈ pa taw, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ uiˍ ve laˇ maˇ uiˍ ve leh ca shawˍ caˆ puiˉ jaˇ ma le. Choˬ kaˬ lo k'awꞈ nyi teˇ naˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hpehꞈ peuˬ. G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ-oˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'ai ve laˬ ve shuˍ shaꞈ peuˬ taˆ ve maˇ cawˬ tuˬ, G'uiˬsha lehˬ aˬ ma le k'o, maiˉ taˍ laˇ ve ce. Bon kanˉ te paˍ teˇ g'uiˬ k'ai toˇ la toˇ kuiˬ awˬ hk'aw chi teˇ maˬ k'o ngaˬ k'aꞈ dawˇ cawˇ jaˇ le. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui aꞈ G'uiˬsha chi maiˉ taˍ laˇ leh, shiˍ yaˍ leh nawˇ a leh haꞈ shaˉ taˍ laˇ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ, ngaˬ hui ve mawˇ jeˬ ceˇ caˬ teˇ g'uiˬ kaꞈ nyi-ehˍ, ngaˬ hui chi awˬ hk'e awˬ yanˇ gaˬ k'o, hk'aˬ ma paw sha hk'aˬ ma cawˬ jaˇ k'oˆ kaꞈ, nyi nehˉ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'a hpiˆ dawˇ chehˇ ve awˬ yanˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui aꞈ caˉ daꞈ ve mawˇ jeˬ ceˇ caˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ haꞈ shaˉ laˇ g'a tuˬ, yawˇ aꞈ haꞈ leh yawˇ aꞈ shiˍ paˍ teˇ g'uiˬ chi daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu lehˬ maiˉ taˍ laˇ leh teˇ ceuˬ le le htaꞈ kaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ g'a va veuˬ. Ngaˬ hui g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ tuˬ awˬ pon cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve yoˬ. Suhˍ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha ve awˬ shinˉ htaꞈ hk'a biˇ g'a caˇ tuˬ ve htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon, chi beuꞈ kaꞈ yawˇ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ pehꞈ laˇ peuˬ ce. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maiˉ taˍ laˇ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ k'o, aˬ ma le G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw kaꞈ awˬ shinˉ g'a k'awꞈ caˇ tuˬ awˬ pon, chi teˇ hkui ngaˬ hui ve co ha cawˬ ve pa taw a shaꞈ cawˬ chehˇ ve chi, teˇ nyi gaˬ k'o teˇ g'aˇ teˇ pawˆ lehˬ g'a suh tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui ve awˬ to lonˉ chi aꞈ tuˬ a leh maˇ maw maw gaˬ teˇ naˇ awˬ g'awˇ ku hpiˇ teˇ g'aˇ tuˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui ve awˬ to chi miˬguiˬ awˬ tawˆ la ve pa taw miˬguiˬ awˬ jeˬ g'a g'aꞈ cha yaˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve co ha chi k'ai kuiˬ cawˬ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw k'ai kuiˬ oˇ ve teˇ mvuhˇmiˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha chi ngaˬ hui aꞈ awˬ shinˉ k'awꞈ piˇ laˇ ce. Hk'e k'o, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ htaˇ awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ chi, suhˍ ceuˬ chi, teˇ shiˉ ve suhˍ nyi cawˬ ve chi, maˇ shawˍ maˇ caˆ te maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ ve, Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'awꞈ ca nyi ve k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi chi hk'e taw taw chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ aꞈ kaꞈ, yuˬ tiˍ haꞈ shaˉ leh awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ tuˬ awˬ pon suhˍ ceuˬ, teˇ shiˉ ve suhˍ nyi, nyi nehˉ htaꞈ hk'a dehꞈ piˇ taˍ laˇ ve. Hk'e k'o, chi ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ nyi nehˉ chi hk'a dehꞈ na g'a leh a shaꞈ teꞈ a ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha caˉ daꞈ leh k'o hk'a mvuhˇ hk'a na te maˇ hpehꞈ-oˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ nyi nyi nehˉ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Maˍlaˍhkiˆ liꞈ awˬ hk'aw bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Htoꞈ ma bvuhꞈ a law le k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw loꞈ-e tuˬ ve caˇ laˇ liꞈ k'oˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui ve awˬ meh htaꞈ keu taˍ laˇ tuˬ yoˬ ce. Hk'e k'o, yaꞈ nyi chaw kaˬ lo gaˬ la ve, na chehˇ a ve awˬ viˉ awˬ nyi, haꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le-oˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ haꞈ jaˇ haiˬ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ chehˇ ve awˬ g'aˇ geh teˇ geh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ve awˬ bon geh teˇ geh, yehˬ k'a htaꞈ ca caˍ ca taw chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, maˇ maw maw k'o ngaˬ hui lehˬ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon ti mi heh ti tuˬ ve awˬ yawˇ g'uiˬ hk'a teˇ g'aˇ g'aˇ hteꞈ ca hpoˆ chehˇ ve, shaw hpoˆ chehˇ ve, duˇ leh k'awˇ leh aˬ miˍ tuˉ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha caˉ daꞈ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi yaꞈ nyi aꞈ taˍ leh hk'a mvuhˇ hk'a na maˇ te ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ maˇ hkawˇ k'o a maˆ hkanˍ chehˇ piˇ laˇ ve, hk'a dehꞈ hpehꞈ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ, pehꞈ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ, chi hk'e te leh haꞈ shaˉ taˍ laˇ ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha hkui paˇ lo k'awꞈ jiˆ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le le, a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui geh lo chehˇ leh, yaꞈ nyi aꞈ taˍ leh awˬ bon shinˉ maˇ chaweh k'awꞈ naꞈ laˇ piˇ-oˆ. G'a nuˇ kuiˬ cawˬ k'o hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon teˇ hkeh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ leh bon lawˬ-a veuˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ leh daꞈ kehˬ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw hk'a mvuhˇ hk'a na g'a k'oˆ g'a yaw taˉ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Shiˍ leh maˇ k'oˆ, maˇ shiˍ leh maˇ k'oˆ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ nyi aꞈ taˍ leh, nawˬ ngaˬ hui geh lo chehˇ leh awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ chehˇ ve suhˍ ceuˬ a maˆ hkanˍ chehˇ piˇ laˇ ve chi htaꞈ yaꞈ nyi aꞈ taˍ leh, teˇ g'aˇ le le nyi ma shiˍ awˬ hk'aw doˆ keu taˍ ve awˬ hk'aw lo, yehˬ k'a teˇ g'uiˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw k'awꞈ caˇ leh awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ vuiˇ kuiˬ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ nyi ma awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ le le ve nyi ma shiˍ htaꞈ htawˇ, nawˬ nawˬ tu piˇ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw nyi hk'aˇ suh g'a ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha pehꞈ laˇ tuˬ ve paw sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ca g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh piˇ-oˆ tehꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. G'a nu taˉ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ hpehˇ baˬ laˇ leh awˬ suhˉ teˇ pawˆ ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hawˉ lo yawˆ yan ve awˬ hk'aw teˇ geh lawˬ hkawˇ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ.